Hadirin, kita sudah menyaksikan di pintu utama mempelai wanita, dan di hadapan Anda di depan panggung pelaminan sang mempelai berdia kita menghormati Herman. Mereka berdua akan berjalan melewati Anda menuju pelaminan. Hadirin sekali lagi yang memohon penggunaan Anda yang paling meriah untuk Herman dan Fanny. Wow. Bersama dengan sebuah lagu Dream Come True membawa perjalanan cinta Herman dan Fanny menuju pelaminan. Dan tentunya doa restu Anda yang selalu menyertai perjalanan cinta Herman dan juga Fanny. Hadirin sekali lagi kami mohonkan tepuk tangan yang paling meriah untuk Herman dan Fanny.